La manette glissa de mes doigts lorsque la porte de ma chambre s'ouvrit brutalement. Maëlle entra. Les yeux rougis. Le souffle court. Comme si elle fuyait un fantôme. Marine m'a embrassée. Murmura-t-elle d'une voix brisée? Et ces mots me transpercèrent comme une lame. J'étais seule ce soir-là. Dans notre appartement haussmannien du Marais. À Paris. Où les vieux parquets craquent sous les pas et où les fenêtres donnent sur des cours intimes pleines de secrets. Ma sœur Marine était sortie avec des amis. Comme souvent ces derniers temps. Laissant derrière elle ce parfum de liberté qu'elle arborait depuis son retour de Provence. Moi. Élise. 24 ans. Je restais là. Engluée dans mes études de littérature à la Sorbonne. Jouant à des jeux vidéo pour oublier la monotonie de mes journées. Maëlle. Son amie d'enfance. Venait souvent. Elle avait 23 ans. Des cheveux blonds qui capturaient la lumière comme un halo. Et un sourire qui illuminait les pièces sombres de notre vie. Mais ce soir, son visage était dévasté. Elle s'assit au bord de mon lit. Tremblante. Élise. Je ne sais pas quoi faire. Marine. Elle m'a dit qu'elle m'aimait depuis toujours. Et puis elle m'a embrassée. Vraiment. Pas comme une amie. Ces mots tombaient comme des gouttes de pluie sur une vitre froide. Je sentis mon cœur s'emballer. Non pas de surprise pour Marine, je soupçonnais depuis longtemps ses regards prolongés sur les femmes dans les cafés du quartier. Mais parce que Maëlle était là. Si proche. Et que cette confession remuait en moi quelque chose de profond. D'interdit. Je posai ma main sur son épaule. Sentant la chaleur de sa peau à travers son pull fin. Raconte-moi tout. Dis-je doucement. Même si une partie de moi hurlait de jalousie. Maëlle leva les yeux vers moi. Ses yeux bleus où nageaient des larmes. C'était après le dîner. On était seuls dans la cuisine. Elle a pris ma main. M'a dit que je étais la seule personne qui comptait vraiment. Et puis. Ses lèvres sur les miennes. Douces. Insistantes. J'ai reculé. Élise. Je lui ai dit que je n'étais pas. Comme ça. Elle a pleuré. Elle est partie en claquant la porte. Le silence s'installa. Lourd comme l'air humide de Paris en automne. Je connaissais Marine mieux que quiconque. Ma grande sœur. Si confiante en apparence. Avec ses cheveux châtains coupés courts et son rire franc qui masquait une vulnérabilité profonde. Depuis notre enfance à Lyon. Avant que nos parents ne divorcent et que nous nous installions à Paris. Marine avait toujours protégé ses secrets. Elle n'avait jamais ramené de petit ami sérieux. Préférant les amitiés intenses avec des filles comme Maëlle. Mais une confession aussi directe? Cela devait l'avoir terrifiée. Maëlle se blottit contre moi. Cherchant du réconfort. Son corps frêle contre le mien fit naître une chaleur traîtresse dans ma poitrine. Je l'avais toujours trouvée belle. Depuis le jour où Marine l'avait ramenée à la maison. Adolescente. Maëlle. Avec sa timidité élégante. Ses lectures de Baudelaire et ses promenades solitaires le long de la Seine. Mais je n'avais jamais osé nommer ce que je ressentais. Pas quand elle était l'amie de ma sœur. Pas quand j'étais moi-même si confuse sur mes désirs. Tu crois qu'elle est lesbienne? Demanda Maëlle d'une voix hésitante. Le mot plana dans l'air. Chargé de tabous même dans cette ville si ouverte. Paris regorgeait de couples comme ça. Dans les bars du Marais ou les manifestations pour l'égalité.
Mais dans notre famille bourgeoise, conservatrice malgré les apparences, c'était un sujet évité. Notre mère, à Bordeaux, n'aurait jamais compris. Peut-être, répondis-je, la gorge serrée. Mais pourquoi elle t'a choisi? Toi. Maëlle haussa les épaules, essuyant une larme. Parce que je suis toujours là pour elle. Depuis le lycée. On partage tout. Sauf ça. Apparemment. Elle rit nerveusement. Mais ses yeux cherchèrent les miens. Dans ce regard, je vis une faille. Une question non dite. La nuit avança. On parla des heures. Maëlle confia ses doutes sur sa propre vie, son travail ennuyeux dans une galerie d'art du quartier latin. Ses relations ratées avec des garçons qui ne la comprenaient pas. Moi. Je parlais peu. Écoutant. Sentant grandir en moi une attirance que je refusais d'admettre. Quand elle s'endormit enfin sur mon lit. Épuisée. Je restais éveillée. Regardant son visage paisible. Le secret de Marine avait ouvert une brèche. Et si, au fond, c'était moi qui aimais Maëlle depuis le début? Le lendemain matin, Marine rentra tard, les yeux gonflés. Elle évita mon regard au petit déjeuner, prétextant une migraine. Maëlle était partie tôt, laissant un message, merci pour cette nuit. On se voit bientôt. Marine le lut. Pâlit. Elle t'a tout raconté, demanda-t-elle d'une voix rauque. Je hochai la tête. Oui. Et tu lui as fait mal. Marine s'assit, les mains tremblantes autour de sa tasse de café. Je n'ai pas pu me retenir plus longtemps. Élise. Je l'aime depuis des années. Vraiment. Pas comme une amie. Ces mots étaient un aveu douloureux, teinté de désespoir. Je sentis la colère monter, mêlée à de la compassion. Ma sœur. Si forte. Réduite à cela par un amour impossible. Elle n'est pas comme toi. Dis-je. Même si je n'étais pas sûre. Marine me fixa. Et toi? Tu es comme moi. N'est-ce pas? Je l'ai vu dans tes regards sur elle. Le choc me figea. Elle savait? Depuis quand? Ce fut le début des tensions. Les jours suivants, l'appartement devint un champ de mine. Maëlle évitait Marine, venant me voir en secret. Nos promenades le long des quais devinrent plus longues, nos conversations plus intimes. Elle me confiait ses peurs, ses rêves d'une vie plus authentique. Et moi? Je luttais contre cette attirance grandissante, ce désir de la toucher, de l'embrasser comme Marine l'avait fait. Un soir, sous la pluie fine qui arrosait Paris, Maëlle me prit la main en marchant près de Notre-Dame. Élise. Je suis perdue. Ce baiser de Marine. Il m'a fait remettre tout en question. Son regard plongea dans le mien, et je sentis le monde basculer. Ses doigts entrelacés aux miens tremblaient légèrement sous la bruine parisienne. Maëlle s'arrêta, tourna vers moi son visage mouillé de pluie et de larmes contenues. Et si c'était toi que j'attendais, murmura-t-elle. Et ces mots firent voler en éclats le mur que j'avais érigé autour de mon cœur. Je retirai ma main, le cœur battant. Maëlle, tu ne sais pas ce que tu dis. C'est la confusion.
après ce qui s'est passé avec Marine. Mais intérieurement, je bouillonnais. Depuis son aveu à ma sœur, nos rencontres secrètes avaient pris une tournure dangereuse. On se voyait dans des cafés discrets du quartier latin, ou lors de balades nocturnes où Paris semblait conspirer à notre intimité. Elle me parlait de tout, de ses doutes sur sa sexualité, de cette attirance naissante qu'elle ressentait pour moi, malgré la culpabilité. Marine, de son côté, sombrait. Elle passait ses journées enfermée dans sa chambre, écoutant des chansons mélancoliques de Piaf ou de Barbara. Je l'entendais pleurer la nuit. Un soir, je confrontai la situation. Tu ne peux pas la forcer à t'aimer comme ça, lui dis-je. Elle explosa, et toi? Tu profites de sa vulnérabilité. Je vois comment tu la regardes. Élise. Depuis des années. Tu es jalouse de moi parce que j'ai osé. Ces mots me blessèrent profondément. Jalouse? Peut-être. Mais surtout terrifiée. Notre famille n'était pas prête pour ça. Notre père? Absent mais influx. Avec ses idées conservatrices, notre mère? Qui nous appelait chaque semaine pour nous rappeler les valeurs normales. Et Maëlle? Issue d'une famille catholique traditionnelle de Bretagne? Comment réagirait-elle à une relation avec une femme pire? Avec la sœur de son ami? Pourtant, l'attirance était là. Palpable. Lors d'une soirée pluvieuse, Maëlle vint frapper à ma porte. Trempée. Marine était sortie, évitant la maison comme un poison. Je ne peux plus supporter ça, dit Maëlle en entrant. Elle s'effondra dans mes bras. Et cette fois, je ne résistais pas. Je caressai ses cheveux, sentant son corps se presser contre le mien. Nos lèvres se frôlèrent. Un baiser hésitant, chargé d'émotion. C'était doux, électrique, un mélange de tendresse et de désespoir. Mais la culpabilité nous rattrapa vite. C'est mal, murmura-t-elle en reculant. Marine est ma meilleure amie. Ta sœur. Je hochai la tête, le cœur en miettes. Nous décidâmes de nous éloigner, pour réfléchir. Mais Paris, avec ses ponts romantiques et ses lumières complices, rendait cela impossible. Les semaines passèrent dans une tension insoutenable. Marine découvrit nos messages par accident, un téléphone oublié. La confrontation fut explosive. Tu me trahis, hurla-t-elle. Les larmes aux yeux. L'ami que j'aime. Avec ma propre sœur. Maëlle. Présente ce soir-là. Pleura à chaudes larmes. Je ne voulais pas ça. Je vous aime toutes les deux. Mais pas de la même façon. Le secret éclata. Marine partit quelques jours chez une amie, nous laissant seuls. Maëlle et moi nous rapprochâmes plus, explorant cette nouvelle réalité avec prudence. Nos promenades devinrent des moments volés, un baiser caché dans une ruelle du Marais, une main tenue sous la table d'un bistrot. Mais la peur grandissait. Et si cela détruisait tout? Un jour, Maëlle reçut un appel de sa mère. Elle avait confié une partie de ses doutes à une amie, et les rumeurs avaient circulé. Reviens en Bretagne? Lui dit sa mère d'une voix froide. Ce n'est pas toi. Ses idées parisiennes corrompues. Maëlle raccrocha. Dévastée. Je la serrai contre moi.
promettant de la protéger. Mais au fond, je savais que les décisions difficiles approchaient. Marine revint, plus calme mais blessée. Elle nous évitait. Mais un soir, elle s'assit avec nous. Je ne peux pas vous haïr, dit-elle. Mais ça fait mal. La conversation fut douloureuse, pleine de larmes et d'aveux. Marine confia son propre parcours, ses premières attirances au lycée, cachées par peur du rejet familial. Maëlle admit sa confusion, son amour pour moi naissant malgré tout. Pourtant, un malentendu surgit. Maëlle, terrifiée par les pressions familiales, décida de partir quelque temps en Bretagne pour clarifier ses idées. Elle me laissa une lettre, « Je t'aime, Élise. Mais je ne suis pas prête. Pardonne-moi. » Je crus à une fuite définitive, à un rejet. La solitude me rongea. Marine, dans un geste de réconciliation, me soutint. Elle reviendra, dit-elle. Mais la douleur était vive, mêlée de fredons envers Maëlle pour son indécision. La lettre de Maëlle brûlait dans ma poche comme un reproche vivant. Je pars réfléchir, avait-elle écrit. Et ces mots me hantaient lors de mes nuits solitaires dans l'appartement vide. Paris, avec son hiver mordant, semblait conspirer contre moi. Ses vents froids balayant les feuilles mortes comme mes espoirs. Marine tenta de combler le vide. Nous parlions des heures, sœurs redevenues complices dans la douleur partagée. Elle avoua avoir caché un secret plus lourd, des années plus tôt. Elle avait eu une brève relation avec une femme à l'université, terminée par peur. J'ai toujours fui, dit-elle un soir, devant un verre de vin rouge dans notre salon aux moulures anciennes. Et maintenant, je perds tout. Je compatissais, mais ma rage envers Maëlle grandissait. Comment avait-elle pu nous abandonner ainsi? Après ces moments intenses? Je imaginais le pire, qu'elle cédait aux pressions familiales. Qu'elle choisissait une vie, normale, pour éviter le scandale. Les jours se muèrent en semaines. Maëlle envoyait des messages sporadiques, fuyants. Je pense à toi. C'est dur ici. Je répondais froidement, blessée. Marine, de son côté, recommença à sortir, fréquentant discrètement des bars lesbiens du Marais. Elle rencontra quelqu'un, une femme nommée Claire. Mais cela ne dura pas trop tôt. Trop douloureux. Puis vint le coup de théâtre. Un soir, alors que je rentrais d'un cours à la Sorbonne, je trouvai Marine effondrée. Maëlle est revenue, dit-elle d'une voix blanche. Elle est venue me voir. Elle m'a dit qu'elle regrettait le baiser, qu'elle voulait retrouver notre amitié. Qu'elle n'était pas attirée par les femmes. Le monde s'écroula. Un malentendu profond? Ou une trahison? Je confrontai Maëlle le lendemain. Elle était là. Dans un café près de Saint-Germain. Pâle et amaigrie. Élise. Ma famille m'a brisée. Ils m'ont forcé à voir un prêtre. À promettre de changer. J'ai eu peur. J'ai menti à Marine pour qu'elle me pardonne. Mais c'est toi que j'aime. Vraiment. Ces mots me déchirèrent. Fredons. Compassion. Amour se mêlaient. Tu nous as fait souffrir pour rien, criai-je presque.
Elle pleura. Je n'étais pas prête à assumer. Mais maintenant, je le suis. La révélation changea tout. Marine, apprenant la vérité, explosa de nouveau. Tu joues avec nous, hurla-t-elle à Maël lors d'une confrontation familiale dans l'appartement. Les mots fusèrent, trahison, mensonge, peur. Maël avoua tout son amour pour moi. Sa confusion initiale avec Marine. Le conflit atteignit son paroxysme. Maël décida de couper les ponts avec sa famille toxique, restant à Paris. Mais Marine, blessée au plus profond, partit pour Lyon chez une tante. J'ai besoin de distance, dit-elle en partant, les yeux secs mais le cœur en sang. Seul, Maël et moi affrontâmes la réalité. Nos sentiments, enfin libérés, fleurirent dans une tendresse profonde. Mais les cicatrices restaient, la peur du rejet sociétal, les regards dans la rue, les appels insistants de familles choquées. Un au climax survint lors d'une manifestation pour les droits LGBT à Paris. Maël, déterminé à affirmer son identité, m'y traîna. Sous les drapeaux arc-en-ciel, entourée de milliers de personnes, elle m'embrassa publiquement pour la première fois. Ce moment fut libérateur, mais attira l'attention, des photos circulent. Atteinte nos familles. Ma mère appela. Furieuse. C'est une phase ? Revenez à la raison. Le choix fut difficile, rompre ou assumer. Le baiser public sous les drapeaux arc-en-ciel marqua un tournant irréversible. Les photos, prises par un manifestant enthousiaste, se répandirent sur les réseaux. Bientôt, notre mère vit tout. Son appel fut un torrent de reproches. Comment avez-vous pu ? Maël n'est pas de la famille. Mais toi, Élise. Et Marine ? Elle doit être dévastée. Je défendis notre amour. La voix tremblante. Maël, à mes côtés, serrait ma main. Nous décidâmes ensemble, plus de secrets. Mais le prix fut élevé. Ma mère coupa les vivres, refusant de comprendre. La famille de Maël, déjà distante, la renia formellement. Marine, à Lyon, apprit la nouvelle. Elle revint à Paris, le visage fermé. Vous êtes heureuse ? demanda-t-elle lors d'un dîner tendu. Sa voix cachait une douleur immense. Maël s'excusa encore, larmes aux yeux. J'ai été lâche. J'aurais dû choisir plus tôt. Marine hocha la tête. J'ai souffert. Mais je vois que c'est réel entre vous. Un pardon fragile s'installa, teinté de mélancolie. Marine confia avoir commencé une thérapie, explorant sa propre identité sans amertume. Les mois suivants furent un combat. Maël perdit son travail à la galerie prétexte fallacieux, mais lié aux rumeurs. Je redoublai d'efforts à la fac, cherchant des bourses. Nous emménageâmes dans un petit studio à Montmartre, loin de l'appartement familial chargé de souvenirs. Paris nous offrit son soutien discret, amis du Marais, communauté solidaire. Nos promenades devinrent des affirmations, mains jointes sur les boulevards, regards défiant les préjugés. L'amour grandit. Profond. Humaniste fait de soutien mutuel, de rires volés, de nuits où l'on parlait de tout. Pourtant,
Des ombres persistaient. Maël fit des cauchemars sur sa famille perdue. Je doutais parfois. Peur de l'avoir arrachée à une vie plus facile. Marine, de retour, trouva un équilibre, une relation naissante avec une femme compréhensive. Un drame inattendu surgit, la mère de Maël tomba malade. Elle appela. Suppliante. Reviens. Ma fille. On oubliera tout. Le dilemme fut cruel. Maël hésita. Tiraillée entre amour filial et authenticité. Elle choisit de partir quelques jours en Bretagne. Seule. Pour clore ce chapitre, dit-elle. L'angoisse me rongeait. Et si elle ne revenait pas? Maël revint de Bretagne transformée. Les yeux rougis mais résolus. J'ai dit adieu à l'ancienne moi, murmura-t-elle en m'embrassant à la gare. Sa mère, affaiblie par la maladie, avait tenté une dernière manipulation. Mais Maël tint bon, je t'aime. Maman. Mais je ne renierai pas qui je suis. Ce retour scella notre lien. Marine, témoin de cette force, nous rejoignit pour un dîner réconciliateur. Les larmes coulèrent, mais de joie cette fois. Vous m'avez appris le courage, dit-elle, levant son verre. Les années passèrent doucement. Paris nous enveloppa de sa tolérance grandissante. Nous construisîmes une vie, Maël ouvrit une petite librairie queer dans le Marais. Moi je devins professeur de littérature. Marine trouva l'amour stable. Loin des tourments passés. Les cicatrices restèrent familles distantes. Regards occasionnels. Mais l'amour triompha. Humaniste et profond. Nous apprîmes que les décisions difficiles forgent les âmes. Que les secrets révélés libèrent. Que l'authenticité vaut tous les sacrifices. Sous les lumières de la tour Eiffel. Un soir d'été. Maël me demanda, regrettes-tu? Je souris. Serrant sa main. Jamais. Tu es mon tournant. Ma vérité. Et ainsi. Dans cette ville des amours éternels. Nous vécûmes. Enfin libres.